Эн на чаби, эн на косы! Эн на косы ук, малы чабиськоды? Олёш, кытын тон? Потӥз. Олёш! Соин ик сигнализация но ужаны кутскиз. Ой, эшъёс, кышкай, кышкай, невозможно. Собере Олёше доры васько ай, шуко вал но. Олёш, нимо воргоронъёс вань на татын. Олёш! Тон Олёш-а? Ой, туай серам. Вай мыным но жвачкадэ, малы огнад сыскиськод? Огнад сыске жвачка, мын ай цена вылэ пот. Вася, чай? Вася, мар-а нимыз потӥз? Вася, эшшо одӥг воргорон кулэ вал, бадӟым котозэгес но. Вань шуса адӟисько но, кызьы нимыз. Рудик! Рудик! Мон татын, малы со пала учкиськод? Чай мон дорам, чай, невозможно пӧсь татын. Кытчы кыкез пыризы? Астэ. Вот Олёш кошкиз бере, выльысь кинэ ке но дорамы ӝуатэк ӧвӧл ини. Рудик, айда, пошли. Туннэ ачим тубоя, Рудик. Эй! По росту построились, али ик цена вылэ потоды. Чебер султэ. Айда, выходи ближе. Кызьы нимыд? Алексей. Ай, одо, жвачка сыскиськод вал ук. Тон кин? Вася шуисько, Вася. Вася? Я, башкир сямен верасько, Вань шуо, таиз Вася ке, Вася луоз. Таиз Рудик. Кубиста сиись. Валгадик. Сылалтэм кубиста сием, сием но тордэм ини ай. Асьсэос кариське ай, мед адӟозы ваньзы. Армие ветлӥды-а? Малы чабиськоды, опять не в тему. Али по сценарию чабоно ӧвӧл ай. Армие ветлӥды-а? Вася, ветлӥд-а? Я. Али ик мон командир, равнение на командира. Равняйсь! Ма, Рудик, равняйсь шуоно ке, кук виске пась медам кыль. Васялэн воксё пасяз мон верало. Олёшлэн ӵоктаськем. Жвачка сыске соин. Чебер султэ. Приз басьтэмды потэ-а? Потэ-а, уг-а, Олёш? Мама, юнме серекъяськод, ӵужи шуозы, эн серекъя. Бур гидэс ӝутэ. Тӥ. Табере паллян пельдэс кутэ. Да. Не отцепляйтесь, эшшо не просила. Паллянзэ гидэс ӝутэ. Табере нырдэс кутэ. Табере раз шуисько ке, воштӥськоды. То есть наоборот всё делайте, симметрично. Раз. Воксё уг валало. Шедьтӥд-а? Вася, одӥг киыныд гинэ ныр бордад кутскы, малы кырымад кырмиды нырдэ? Раз! Поменяли. Раз, поменяли. Раз, поменяли. Ой, ӧй вала татын кин победить кариз, но Рудик кадь потӥз. Со воксё ӧз вошъя, весь ӧжыт улӥз. 1-0, пока Рудик вормиз. Юан сётэме потэ, кылем арын концертамы ветлӥды-а? Олёш ӧз ветлы, тон вуась-а? О, да. Вот тон вуась-а, тормоз. Рудик, тон ветлӥд-а? Соку эшшо умой. Кин ветлӥз, со тодэ али ик соослэсь математической способностьсэс учком. Рудик горд бере, умом блеснёт. По-русски буду объяснять, Ева. Сейчас будем рассчитываться по порядку. Валад кызьы? Все числа, которые делятся на три, не называем. Вместо этого говорим... Следующий. Табань. Валады-а? Али ик тӥни со оператордэс табанен сюдом. Учке ай, сое тӧл нуоз ини. Кошким. Одӥг. Кык. Кин сураськиз, интыяз шампанскойлэн пробкаез кадь лобӟоз. Одӥг. Кык. Табань. Табань. Кин отын подсказывать каре, али ик вӧзаз потод. Давай, Олёш, говори. Ньыль. Вить. Табань. Сизьым. Тямыс. Табань. 10. 11. Табань. 13. 14. Табань. 16. Математикаен школаын кӧня вал тынад, Вася? Кема вал ни. Кӧня вал шуко но, кема ӧй вал ни, пе. Дальше. 17. 18. Давай. Вася, тон сюрид, проиграл Вася, бен. Вася! Асьмеос пумиськом-а, я? Я. Вася, шуи ке, султыса ик пот, кельшид ведь, а? Дальше. Шаг вперёд, вы в финале. Жвачкадэ малы куштӥд? Отчы лякид мыным сыскыны. Дальше. 19. 20. Давай. 22. 23. 24. Ага. Мон табере арня киме уг миськы ни. Сюдэгысь кубиста яратӥсь Рудик чупаз шуса. Туж бадӟым тау, кыкетӥ инты басьтӥд. Бен, мар-а. Нош ик Олёш палтӥз ай мыным. Олёш, кышноед татын-а? Так. Кытын но кидэд ӝут ай. Малы нырзэ ворсаса сылэ? Пӧсьлы уг чида дыр, о. Кызьы нимыз? Татьяна. Татьяна нимысьтыз тау шуиськом тӥледлы таӵе визьмо кар будэтэмдылы. Вообще ни разу не ошибался. Пельзэ но резко шедьтылӥз, кык пол но сураськиз. Ӟечкыласьком, тыныд подарокмы ӧвӧл. Подарокмы Татьяна кузпалэдлы, нимысьтыз крезьгуро. Салам Иван Котельниковлэсь кырӟан. Тыныд, Татьяна, Олёшед понна. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, ещё. Ещё один пол шуиськом, вань чебер нылъёс понна та кырӟан. Опа! Вералом тӥледлы, эшъёс, егит дыр мылкыдъёсмес, кунылъёсты малпаса, мием кӧлэ уйёсмес, кунылъёсты малпаса, мием кӧлэ уйёсмес. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиосты, пиосты сюлэме висёнъёс. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиосты, пиосты сюлэме висёнъёс. Синмаським кыкнамы ик мусоесь сьӧд синъёслы, кырӟаса арган гурен, ӝытъёсы келялямы, кырӟаса арган гурен, ӝытъёсы келялямы. Эх, синъёс, эх, синъёс, мусо синъёс, милемлы, милемлы тӥ лулчылонъёс. Эх, синъёс, эх, синъёс, мусо синъёс, милемлы, милемлы тӥ лулчылонъёс. Но юнме ветлӥськеммы, визьтэмъёс вылӥськеммы, сьӧрлось гуртысь пияшлы бызиз яратон нылмы, сьӧрлось гуртысь пияшлы бызиз яратон нылмы. Эх, сюлэм, эх, сюлэм, со ныл сюлэм, пӧяны, пӧяны быгатэ вылэм. Эх, сюлэм, эх, сюлэм, со ныл сюлэм, пӧяны, пӧяны быгатэ вылэм. Бен туннэ но малы ке сюлэмын весь бугырске, егит дыр тодэ лыктэ, чебер ныл ке пумиське, егит дыр тодэ лыктэ, чебер ныл ке пумиське. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиослы, пиослы сюлэме висёнъёс. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиослы, пиослы сюлэме висёнъёс. Давай, давайте, ваньмы, ваньмы, ваньмы. Эх, нылъёс. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиослы, пиослы сюлэме висёнъёс. Эх, нылъёс, эх, нылъёс, тӥ чебер нылъёс, пиослы, пиослы сюлэме висёнъёс. Тау. Тау бадӟым. Гажано эшъёс, куать ар ортчиз ни, кызьы гожъясько удмурт кырӟанъёс, вообще кырӟанъёс но. Та куать ар куспын ӧй вал одӥг но ӟуч кырӟан, соин ик малпаськи гожтыны ӟучсэ но кырӟан. И пӧрмиз туж сюлме пырись кырӟан «Да за быстрой, за рекой». Кылъёсыз но, крезьгурез но, аранжировкаез но, даже кырӟасько но ачим. Козлэ, тӥ понна «Да за быстрой, за рекой». За туманом, за рекою огоньки давно мерцают. По нескошенной тропе я к тебе спешу опять. За туманом, за рекой, а гармошка да заиграет, и мы вновь с тобой пойдём у реки рассвет встречать. За туманом, за рекой, а гармошка да заиграет, и мы вновь с тобой пойдём у реки рассвет встречать. Когда за быстрой, за рекой повстречались мы с тобой, и черёмухи цветы были вместе я и ты, и песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега. А когда наступит ночь и в небе звёзды засверкают, сидя вместе у костра, тебя покрепче обниму и, подняв свой взгляд на небо, я желание загадаю, чтобы сбылись все мечты во благо счастья нашему. встречались мы с тобой, где черёмухи цветы, были вместе я и ты, пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега. За туманом, за рекою огоньки давно мерцают. По нескошенной тропе я к тебе уж не хожу. В нашем доме за рекой свет в окошке засияет. Мир и лад в семье любимой, своим счастьем дорожу. В нашем доме за рекой свет в окошке засияет. Мир и лад в семье любимой, своим счастьем дорожу. А да за быстрой за рекой встречались мы с тобой, где черёмухи цветы, были вместе я и ты, пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега. А да за быстрой за рекой встречались мы с тобой, где черёмухи цветы, были вместе я и ты, пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега, а звенящая река целовала берега. Тау! Спасибо, тау. Тау.